Ang tini kok sanani kok tongmaya. Chini senior MDC, chini takhuk okra Da Robi ano sao nini second day o se boktwita wngnai. Ang khub bwkha hamya wngkha, phaiya hinwi tongma sai khe. Gono obostha thangnai. Ar Modi songmoti ma chiriya na bahai khe aro thangnai. Abar oro phai aswk phaimani pore sao nwng kok sai oro Google manglakha. Ani khub dharona, ang jeno oprostut bhabe oro boktwita rithai abo naiman nai. Ani bagwi boktwita rina ang kono somoi prostuti twibo phaiya. Himaloi saka bwsari khe aro boktwita rimano. Tini chini mo gono obosthano jara phai manjak phainai chini takhuk tei bukhuk songrok. Gono obosthan chwng tangwi ma khai. Onek borok chongnai chwng tini gono obosthan oro khlai borok tam mannai. Chini mo YouTube rogo, Facebook rogo live thang tongo. Chwngno kebengnai rok borok kintu chwngno nai tongo. Norok ta chongdi, chwng oro boktwita ri tongo. Chwngno kebengnai rok bisas bhabe phatar sarok borok chwngno naiya hinwi. CPM party office o melar matro TV kotorma khe ta naiwi tongo. BJP office o nai tongo. Tripura State Police ni Intelligence Branch office o oro khobor to naharno borok Facebook live rwi borok nai tongo. Nini SP theke IG level ni somosto officer chwngno kintu scan khlai tongo. Bini bagwi ang sana muchungo, chini sitting demonstration is a very important movement. Mo movement Khumulwngo achugwi tongphano Narendra Modi ni khurio achuk tongma se hinwi chongwi norok aite omo sadharon sitting demonstration. Chwngno kebengnai rok borok hwnai Khumulwngo khi phai chini khokphano Greater Tipraland phaijak hai. Ang a takhukno sana muchungo, buma buphang sak saka chawi, Maharaja khai desh no chapna naio, jati no chapna naio, buma buphang sak saka chai, Chinese mobile kom damni paiwi, chwngno swi musuk hwnai rok, Greater Tipraland phaiphuru bono tongnai no uansuk khe se. A borokno se uansukna nangnai. 100 jon borok tei ang andolon khaimano, khebo khlai kha se. Abo bai bwrwi sama hai, mayung khikrabo swi swngphano mayungni pun wngya hai se. Ang bo swi swngwi naikha, abo wngya hai khe, okay. Ang gan kokno se ang ma sao hai se. Are ang tini bul khaikha mane ang khwna kaham kaham khaini abo kok kwrwi. Ani nogo ang bahano se wansa bai kaijak hwnwi ang thwino dagi maya wansa bai kaijak de. Ang Animesh Debbarma sao, jatino rokha khaina kai phatar sarok bai kaijakma ma mwthangnai, abo ek nombor chini choba mangnai. Chwng bwkha sao hai. Jat dongso khaimani, jati dongso khainani, chwngno kebengnai rok borok, puila chini ha seknai, ha segwi paikha. Tarpore bwrwi cherai borok seknai, ha bai bwrwi chini dokholo kwrwi khai, tam dong se ba tei. No bungya ble, bihik bwsai kok banglai kaklaima se, bwsai chuak nungmang kaisa cinema ang thwima nukha Rajib Khanna nai. Ha? Abo cinema porjonto khai phunukjak hai. Bini bagwi chwngno kebengnai rok, chini ari rok borok sio, jaga dokhol bai simi ya, bwrwi cherai porjonto borok dokhol khainai. Ang jaga jaga ma sa. Abono kasunani daitto ang Animesh ni akai. Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, chini borom gwnang Maharaja ni, bini saichungni choba bai aboni. Chwng pal miliwi 19 hodani borok Tiprasa, chwng bwsai pal choba khaikha, abo chwng kasunani. Ang bwrwi rokbo ma hwnai, bwrwi rokbo ma hwnai, buije swpano chwla kaham phaikho, ang rwchapmung kaham bai, chehara kaham bai lang thangya. Bono bomo hamjaknai, bono mwkhang hamyani, athwngwi mwkhang hai phano bomo hamjaknai. Abo chwng jatiyotawadi. Ha? Khoroksa khoroksa borok jodi chongkhai, Ang bwrwi MA pass, ang PhD khaijak kaijaknani. Abo khe lekha pora hamjago, abo jatino hamjakya. Jatino hamjakma porichoy rina hwnkhe ang MA pass phano jodi ani dophani bisingo ang hai nationalism songsar khainai chwla mankha ang BA pass bai phano kaijaknai ang proman ma rwnai jati hai khe se mwthang bai. Bini bagwi tabuk tei bukhuk chongna ang sana muchungo. Khumulwng andolon bangma hai sara chini Tripura rajyo o chwng movement ma khlainai. Delhi o thangmani ang movement nangkhai ang sa sao chibuk bokhorok jabo o chwng 100, 150, 1100 borok thangmani abo khai chibuk kolokma bisgwnang chibukni o bokhorok sini se thango bukhuk pla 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 khe thanglai se. Chwng sainai, Narendra Modi no sanai chwng, Amit Shah nokla gana thang chwng chiriknai, Delhi thang chwng je boktita rimani, abo thang Nirmala Sitharaman hai bwrwini bukhuk bwthang khlaina nangnai. What Tiprasa people want in Tripura? We want statehood, we want Greater Tipraland, nothing less than that we can compromise. Mungkai ang seat rijak phuru bandijaknai, montri rijak phuru bandijaknai. Tripura rajyo o ortho montri tini sak jora tei Tiprasa khoroksa ba wngya kho. Tamo rijak kha bolong montri, tamo rijak kha posu palon doptorni montri, tamo rijak kha hasik saka tongnai se as as khaini borokno unnoti khaidi. 18 mura saka o Narendra Modi no phano Tripura ni moisyo montri swnam rwui bobo khoroksa Tiprasa phano unnoti khai maya. Tar pore bo nini jati no 70 bosor se wngwi tongo. Bo borokno chwng ma sanai kha. Chwng Delhi simi 1100 borok ya. Chini 1100 borok ni khitung Tripura rajyo 14 lokho borok thangsa khlai chwng movement khai tongo. A dino chwng ma phunuknai Narendra Modi chwng. Ebong chwng jara leader thangnai rokbo chwng chini media takhuk tei bukhuk chwngno sanai. Live ridi Tripura o joto jaga nini Ambassa, Kumarghat, Amarpur, Udaipur, Killa, joto jaga chini gono obosthan ni parallel jonosabha, gono obosthan no live telecast khai Modi songni mokolo dak dak khe phunuknani daitto chini media rok no tongo. Tabuk social media ni jug, tabuk YouTube ni jug, norok nukna, koijon borok Tamil Nadu ni thangwi Delhi movement khaiya? Ekmatro nini musuk bai musuk talai mano abo nang thuk nangjak khai. Musuk bai musuk talai mano Jallikattu hwno borok. A musuk talai bokrong bukrung sasui je musuk champion nai bini bagwi ekta puroskar tongo. A khelani bumung kha Jallikattu. A Jallikattu khaimano animal rights longon khlaikha hinwi ekta NGO Supreme Court o jokhon case khlaikha, Jallikattu bondo khlaijakha. Kintu Tamil rok saka, borok tamo khe saka wngnai siya. Ano no Tamil bai sadi khe sadi, are nai ama, ani sadi borok hai. Je omono, mo Jallikattu no chwng bondo khaiya, mo chini culture, mo chini somaj ni kaisa khela, siri sidin chini chwng thwng phaimani, mono Supreme Court ya Maha Court borok sadung, chwng bondo khlaiya. Tarpore hajar hajar Tamil rok Marina Beach o jokhon thangwi andolon khaikha, Kendriyo Sorkar 10-15 din ni mathai Tamil Nadu ni Mukhyamantri no bini Delhi ma tlangkha, brother come, norok no Jallikattu no chengsidi, mo andolon no norok bondo khaisidi. Mo theke proman wngo, 1,10,000 borok sori thangwi nini Delhi o thangwi movement khainani kuno dorkar kwrwi. Asol movement wng hao se. Je hao chwng omthai thwi khiklai achaimani. Mo hano rokha khainani bagwi andolon. Mo hao se mangnai. Delhi o khe chwng symbolic movement khainai. Ha ma khlai. Emon kuno lama bad tonglak. Je lama di phatarsa rok thangmani, proitek lama no, proitek lamdung no ek mas jodi chwng oborot khai tonmankhai, lepsa lepsa ruti chawi, Russian rok tritiyo biswo juddo, juddo khaimai bai jodi chwng juddo laimankhai, Greater Tipraland chini yaphano phai bo garai garai phainai. Bini bagwi takhuk rok. Tok kaisa manyani, tok takhuksa manyani, bwsa chakri manyani, a kha dukho twiwi, a lubno twi tini Bharatiya Janata Party hai bodol, Congress hai bodol chwng khainani uchit ya. Chwng Maharaj no jokhon ancholik dol khai chwng saka Maharaj, you cannot do anything in Congress party. Congress will not allow to work for your Tiprasa. Maharaja bujiwi no kintu tini Tipra Motha bodol khaiwi Sonia Gandhi, Rahul Gandhi no phunuk rwkha. Pradyut Kishore Raja ekano jotesto ADC dokhol khainani hai. Ar neta kwbang nangya. Chini Maharaja khoroksa no bo 1 lakh leader ni soman. Wng Greater Tipraland no bo tikhlai twi. Aro bwthak tongya de. Bui chwngno sao, ADC hapango achugwi tamo wngkha Tipra Motha. ADC hapango Tipra Motha achugwi kaisa manwino chwng tubukha. Phatarsani kok bai Khumulwngni ADC headquarter choliya. Tiprasani kok baino tini ADC Khumulwng cholio. Chwng oro bui bwsano hapna riya hai. Abo chini commitment. Bui sao, general rokno chakri ma rwnai, chwng sao general no chakri rwnani bagwi Biplab Deb song kuplung, Ratan Nath song kuplung tongo. Tiprasano chakri rwnani bagwi Tipra Motha Khumulwngo achukjak 100 jon, 100 jon chakri Tiprasa rwnani. Chwngno sadai khainani, ADC bhongo khainani, tribal hai. Dopha jedige tongo, lokho lokho borok jekhane chini bagwi bwsai tongo, khorang rwchagwi tongo. Norok bigra khangra borok rok, ang bo bigra nokni borok rok, bohrok mai kwrwi mano takhuk rok. Pal yak romnai jokhon thansa was tisakhe, a thansano kasunani khomota. Bharat sorkarni kamantwi TSR to dure thak, Indian Army ni phan chwngno dori rimaya hwnwi jodi chwng andolon khaikhe, a Greater Tipraland bai chwngno rimaya. Ar andolon sara, nogo achugwi, tokni bisingo habwi, AC bisingo achugwi, andolon sara chukti bai, o phataro sini thang thangwi buino nalis riwi, boktwita riwi YouTube o aswk bwsa khe phunugwi, takhuk ang ani nukya kho itihaso, kuno dabi adai wngmani, kolom twi ma khiklainai, mai chaya ma tongnai, lama ma kasunai, nakhai ma bulainai, nakha hor ma rwlainai, ahai khe je dabi adai khai tongmani. A bini bagwi nasigwi no. 19 bochor politics o siring achugwi ma tongkha jora jora. Jora jora sajak chwngno MLA phuru porjonto police ni IG, DIG bai sajak. Animesh Debbarma no greptar khainai. Tangwi ani oporad tamo khobor tongo nwng. Hani birudde jara samung tangnai bai nini kok salai. Bui kok samani ang mwthak mano hai da. Kebo ang telephone o kok saka, ang mwthak mano hai da. Aini porjonto MLA no porjonto chwngno sili sokrok khaio. Chini hajar hajar borok ugroponthi swnamwi kok butharjakha. Uno bichar. Biswajit Debbarma thwi paikha, mung soklaikha, tini porjonto ekjon borok khrom khrom romwi borok punishment rimani kunu itihas kwrwi. A bwkhani dukho jodi keboni tongkhai. Come brothers and sisters, let us get united. Nanglaikhe Delhi ni parliament jora thangwi se. Boga bosong thangwi ma phainai. Modi ji aap denge ya nahi denge aap bataiye. Chini oro wansa birudde bo kok ya, Bihari birudde bo kok ya. Modi ji aapka Gujarati ke khilaf bhi hum nahi hai. Humko sirf adhikar chahiye. Chini je rights tongmani, wo adhikar humko de do, bas khatam. Nwng desh ni pradhan mantri tongwi, ang tamo apatti tong. Phir aap BJP aaiye, Congress aaiye, chini hao chini adhikar kwrwikha. Ekta borok romjakmani, thana o thangwi case wngo, murder case ni. Ekta police officer no sanani khomota chini kuno neta rok ni kwrwi. Tangwi kwrwi moha chwng chao di hai. Mohani sason chini thani kwrwikha. A sason no tubumani bumung no Greater Tipraland. Tabuk oro bwrwi chari rok kwbangma phaijak. Borokno swngnai, Tipraland bai Greater Tipraland tam parthokyo? Nok bujila, Tipraland bo kokno, Greater Tipraland bo kokno. Aborok tam sanai nok saiman, toksa bwsa mo siyeng chamani Tipraland. Ar tokla ura, tokla raja, daman chala bai Greater Tipraland. Nwng ki toksa da chanai na tokla? Ar Tipraland bising khe, ADC bisingo chini sanmani Tipraland. Kintu Maharaj ni imang aboya. Maharaj ni sanmung khe, ADC ni phataro bo, jekhane jekhane Tiprasa rok tongo. Ek phuta jaga bad thangya tei joto jaga no khobwi je Tipraland ni Greater Tipraland se chini sanmung. Sana to kwbangma kok tongo. Oro YTF ni president ang tola no asukjak hwnkhe no nukya hai. Ano chwla chwng bwtwi bai kogwi prai bo onek isara risikha sir. Boktita bara ridi hwnkha na teo lom ridi hwnkha abo ang siriya hai. Ha? Chosma kosom thupjak, jeans pant kosom kanjak, ang swngkha bono. Raja kosom chumung nungba kosom wngthang kha haiya. Kintu ang le bo raja bai tongmang tongmang, bo kosom chumna swrwngkha hai. Abo soi hai. Maharaj bai tongmang Maharaj kok ma khwnanai. Maharaj chini leader khe bono chwng ma maninai hai se. Onek borok tini bo Maharaj no chini raja hinwi maniya. Bumung bui bap rok tini porjonto hwnwi tongo. Borok no ang koinai hai se. Bul jotoni tongo. Jati thansa mangnai, dopha thansa mangnai, thansa se chini phan wngnai. A thansa ni phan bai se chwng nini ani tongthai. Thinangni bagwi chini tongthai chwng swnam klangnani a Greater Tipraland phai sok painai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno belai belai hambai yaphari. Ang tini tei kok kwbang saliya, meeting bo tong 12ta o fix khaijak. Daro bi ano bamwi bamsok narwkna hinwi se bwrwi rok bwskango mo boyoso bamjakna hinwi lachi se microphone narwk se bai. Tei kwbang kok saliya, bo ano tei bamsok bamla thangsinai ang. Chwngno bo phai khe waisa bo ang sao, yang sodor North ebong Mandai kanjani borok khwna, borok kuthum lainani kok, khwna bo tei waisa phai kok sabaino sabainai khwna. Abo ang bwkhao tei kunu sondeho kwrwi kha je gono obosthano chwng kok ma sanai, khorang ma yachaknai, bini bagwi chwng ma ma phainai. Belai belai jotono hambai, tei chobani chibai tei waisa yapharwi ani kok ang aro mwthak sina. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.